King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, king aldo iti, potang ing kekatang pansin miyayarap yang lubusan king salese ning pamailasa nang Jesus, ating aduang bagay e ta sukat kakalingwan. Muna, king i Jesus, dela na ning keyang pamailasa at kamatayan, uling liguran ne ning Ibpa at liguran na katamu. Linasa ya uling linugud ya. At kadua, dinalan yang kasakitan e mu king malambat nang panaun a milabas, nune ing pamailasa nang Jesus misusundu pa anggang ngeni karing taung mipagtaksilan, mipasakitan, lilibakan da't pamaten ding karing masakit at magsalbat. Bustan yung e tamu talapanalbe king pamailasa, nune manakit kagulutan ning Ginu karing anggang daralan kasakitan. Ipanalangin tamung itamu at ila mibangun tangang kayabe na. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ipanalangin mi keka, bendisyunan mu reting palaspas at pabanalan mu la. King aldo iti, matula ming papasyag king Jesus ya ing kekaming Mesias at Ari. Misan a aldo, dasdan mi sana ing ligaya ning bayu at alang anggang Jerusalem, kapamilatan ning tapat a pamanuki keya, a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. King panaun a ita i Jesus sinulung nang magpauna karela papunta Jerusalem. Inyang malapit ne king Betfage at Betania, king bunduk a ausan dang Bunduk ding Olibo, pepauna na lang ding aduang alagad. Sinabi na karela, "Munta kayu king tutuking baryu, kalub yu karin, akit ye ing metung a biserung asno. Makatali ya at ala pang mekasake kaniti. Kalagan ye at idala ye keti. Nung sakaling ating mangutang kekayu, 'Bakit kakalagan ye yan?' Sabian yu, 'Kailangan ne ning Ginu.'" Inya linakad na la ring mituburan at ikit de ing asno, antimo ing sinabi na karelang Jesus. Kabang kakalagan de, ring makibandi kitnan da la, "Bakit kakalagan ye?" Pekibat da, "Kailangan ne ning Ginu." Dela reng asno kang Jesus. Kaybat deng sepinan king gulut ding asno king balabal da, pepasaken de i Jesus. Kabang dalan, lalatag da la ring tau ding balabal da king daralanan na. Inyang malapit ne Jerusalem king lugal a pababa king bunduk da ring Olibo, kinulisak la king tula ra ding kegana-gana alagad a malupung keya, at king masikan a siwala, pinuri re at pepasalamatan ing Dios king sablang ikit dang milagru. Ngara, "Bendisyunan ne sa ning Dios ing Ari a daratang king lagyu na ning Ginu. Kapayapan karin banua at ligaya king Dios." Ngara ring mapilan a Pariseyong makalibutad karing dakal a tau, "Maestro, iyutus mu karing alagad mu ing e la masigla." Pekibat na, "Sasabian ku kekayu, nung magtahimik la ring batu naman mismu, ilang kulisak." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a morning. Aro, mete la pa yata. Good morning! No, ta saling gatas kanyan. O, bala manggagatas tamu ne pu. Kaba kamaranun makatipun tamu pu keti, pasalamat tamu keng Gray Line Administration, keni pung karelang pamagpaintulut kekatamu. Pero anibat pu nandin, kabang pa from pisamban, akakit da kayu, lalakad, magdala-dalang palaspas. Kaluguran kung kapatad, miras ne pin ing maulang aldo, luban ta ne ing banal a paruminggu, kambe na ning Ginu. At ining panagkat na king balang metung kekatamu, king buung kapurian ampong kapasalamatan, iwagaswas tala, ano, iwagayway tala. Tagalog ing wagayway, e. Wasiwas tala ring kekatamung palaspas, o ren at mebendisyun na la pu ngeni. At ngeni ping aldo a iti king pamaglub tamu king banal a parminggu, tukyan taya ing Ginu. Kening ebanghelyu, dimdam tamu na ing egana-ganang sinabi na mipaltutu. Magumpisa ketang asno. Pakit ye ing asno, kuanan ye ngana, nung sitan da kayu, sabian yu karela, papakua ne ning Ginu. At yapin ing kayang milyari. Alang bulad, pigkalub de ing asno. Pinandit pu kareng kubul, gamitan tala namang pamigunam dening miyayaliwang mebanggit king kekatang ebanghelyu. Pero nanu la reng palaspas a ren? Every year, ne pu, balang banua, itamu ngan sasalitang palaspas at kekatamu lang pabendisyun. Bang kanita reng knights, mikapondu la. Ali, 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 ali. Aliwa ita. Nune, bang kanita, itamu pu mipaganaka. Kaybat na nyang kanyan, akit ku atsu la kareng altar, atsu la kareng kekatamung pasbul, kareng kekatang tukuran eran, paganaka kekatamu king maragul nang sakripisyu ning Apung Ginu. King ing keyang lugud malapit yang malapit kekatamu. Ngana pin pu ning ebanghelyu, anyang deng alagad, magsigla la, pupuri la king Dios. Na sinabi na rening Pariseo, "Patahimikan mu no mu rian. Sabian mu na mu karela, e la masigla," ngana. Pero nang pekibat ning Apung Ginu, "O agyang manahimik la reng alagad a ren, deng batu," ngana, "ila mismu ing kulisak king kapurian." Meaning to say, that is the majesty, o ita pu ing kayupayan a atsu king Ginung Jesucristo. Kaluguran kung kapatad, anya pin para kekatamu, very symbolical la ring kekatamung palaspas a ren, na agyang ing bagyu, agyang ing kidlat. E wari, panangga yu kidlat diyan. Balamu mu isabian tamu, e la manama kareti uli ning kayupayan na ning Dios a linub king Jerusalem, ban kanita ipasyag na ing maragul nang lugud ning Ibpa para kekatamu. Kidlat pa kaya? Bagyu pa kaya? Nanu mang sakuna kaya? Balamu mu isasabian tamu, He is the most powerful of all. Anya pin ngening abak, kaybat na pu ning pilang banua, e tamu mititipun, ngeni lugud ning Apung Ginu, pigkasyahan nang mitipun tamu ban pagmasusyan iting pamamindisyun palaspas for the first time after 2 years, ne pu. At sana pin tuloy-tuloy na iti, dening palaspas a reni, mapaspas sana ing sablang marok, mapaspas sana ing sablang salut king bie, mapaspas sana ing miyayaliwang karokan, lalu na king kekatang pangatau, mapaspas la reng kasalanan deng miyayaliwang dapat e mayap, bang kanita manatili ya ing kayapan, manatili ya ing kabanalan king balang metung kekatamu, at mas malapit tamu king pakalulu, king grasya na ning Dios. Sana pu, e la mu mangayalikwabukan, data ing aldo mangalanat dening kekatamung palaspas, tutu ita. Pero e ya makapilan man malanat ing tenam nang lugud at pakalulu king balang metung kekatamu. Ing kasalpantayanan tamu, e ya kapilan man malanat, nune pane yang mabie, pane ya sanang masigasig, kalupa na ning pamagmasiwas yu nandin kareng palaspas, masigasig yang masigasig ing kasalpantayanan a iti, apapasyag tamu king kapurian king Dios. At iti ing mamaspas karing miyayaliwang e tamu kaburian keti king yatu. Ning sana dening pamaspas a reni, idayu da katamu karing sablang salut sigalut at miyayaliwa pang makasira king kekatamung relasyun, king kekatamung ugnayan king Dios. Malapit a malapit. Amen. Kambe ring memalen ning Jerusalem, ipasyag taya i Jesus bilang kekatang Ginu, at tukyan ya kabang daralit tamu ing keyang kapurian. mu pala kekami, nung makananu ming dapat biayan ing kababan. King ing kababan, aliwa pala ing kainan ning katawan. Aliwa mu naman ing akabtan King sikanan ning pamanyubling mie. Ginu, ituru mu kami naman sanang mikaugaling asno. Aliwa ing detinan pansinan ning kekaming katawan, nune ganakan ming yayan ing tune diwa ning kababan a maging susi ning sikanan. Isadsad mu kami papunta king Jerusalem, o Dios mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. king pamigunan king kaduang kubul. Ginu, kaniting kubul, tutuknang kaming pansamantala, ban painawa king pamaglakbe mi papunta Jerusalem. Sobrang malisangan ing pamaglakad mi king lalam ning mapaling aldo. Dapot mas maging mapali pa ing pakiramdam mi uling balu mi karing lub mi, king ing Jerusalem a paintungulan mu, metung yang lugal a mapali, e mu king singo ning aldo, nune ikit mapali ya karing dakal a taung maligagang magsadya para king fiesta ning pamaglagpus. Mapali ya naman karing dakal a isyu ning pamangungkulan. Mapali ya naman karing dakal a mangagaspang a ugali da ring memalen. Mapali ya naman igit, uling mapali la lawe keka ding panungkulan. Buri da ka rugung panasakitan at paten. Ginu, tune pin e mu mapali king Jerusalem. Makakatakut pa. O Ginu, kaniting mapaling panaun, kaniting makatakut a pinandit, kaniting mapaling pamaglakbe mi king mas mapaling lugal a dasan mu, at kaniting maplas a karanasan ning kamatayan mu, Ginu, atin kami palang tatalnang makapamye sanggalang-galang kaniting pali ding bulung ding olibo. Ituru mu kami, o Ginu, ban lawen mi la reting bulung bilang tanda ning pag-agasat, gamitan mi la naman sana reti king mayap a kararamdaman. Ban kapamilatan da, mipreskuan kami king mapali nang aslag ning aldo, at mipaldan kami karing mas malisangan dang singo ring mapaling sitwasyun a daranasan mi king bie. Saupan mu kami, Ginu, ban e mi la gagawang pamalaspas karing kalaban mi, nune gamitan mi la sanang anting palaspas at teterak mi king angin kabang daralan kang paglub king Jerusalem. Mananu na sana reting palaspas, sikanan lub keka, ban sungan mu mung tapang ing danasan mung makatakut a kamatayan. Ikami mu naman, Ginu, king matapang mung tangka king pamaglub kaniting makatakut a lugal, ikami naman, pididinan sikanan. Ipanalangin mi keka, kalupa nung makananu lang sisibut ring palaspas ning olibo king disyerto, mitanam la mu naman sana karing pusu mi at tumubu ring bunga na ning pag-asa at kapanayan. Uling ika ing matapang a Ginu mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Amen. Ing pamiguna king katlung kubul. Ginu, kaniting tauling pamanuknang mi, akakit lang sasadya da la ring ulas. Lalantang da la, tunggal, tunggal. Bakit? Bakit? Painawa na ka king mapagal mung pamaglakbe? Kapamu, Ginu. O bat imbes na ulas da ka, daran pakan mu la. Kaniting pinandit pala, paganaka mu kekami. Nung obra ning kaligtasan ing sabian, ing painawa, ilelelengan. Sabage, ibat pa king ibat, pepakit mu na kekami katutuan, ing kekaming tengwanan. Agyang king kekang painawa, manulu at makayap ka pa. Agyang king kekang painawa, miguguna at mangan ka pa. E na bala, nung mabala ka. Ing mas maulaga keka, ing mibulalag ing kayarian ning Ginu agyang king libutan ning kekang pamagpainawa. Ginu, Ginu, kaybat da kang pepagkasakitan at tinulak king kamatayan ring kekang kalaban, misagad na ka siguru at pamainawang lubusan. Kanita ra ka ilasan king telang lienzo, ing ulas pamburul uling mete ka. Kilub ning atlung aldo, makabalu ka king ulas uling pepainawa ka. Dapot tune pin, kalupa nung makananu kang painawa inyang magmisyun ka pa, ing kamatayan mu e meging sumbagal ban mibangun kang pasibayu. E ka mikaduang lup, bilako kaniting ulas a makabalut keka at misundu king kwentu ning kaligtasan. Dakal a salamat, Ginu. Uling e ka pepainawa anggang e miras king kaganapan ning kekeng kaligtasan. O Dios, Dios mi, uling e mu piniling painawang lubusan, nune tinalakad ka ban munye bie, bie. Kapamilatan nang Kristo, sinubling mebie. Amen. Amen. Makasadyang kasal keng April 30, 2022, a maganap king Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ring Ministry of Lectors and Commentators, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Eddie Balingit, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remigio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mr. and Mrs. Remerico Dizon, Milagros Santa Cruz, Janet Dizon, Savior Pet Veterinary Center, Councilor BJ Lagman, Memerito and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Remigio Carreon, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Elizabeth Manugue, Mr. and Mrs. Edgar Deveza, Delia Tan, Hercules Catapia, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin pu para king makapasubaling kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Jethro Gintu, Romalyn and Rachel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo de Mandato, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Alicia Samia, Susan Pamintuan, Eddie Balingit, Sosita Yambao, Ria Castro, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Mr. and Mrs. Lawrence Ocampo, Mr. and Mrs. Romeo and Belia Banawa, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king aldo nang kebaitan Merly Bustos, para king safe travel da ri Cherry Hazel Canda at Erin Dayan Batak, para king quick recovery nang Francisca Lampa. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king first death anniversary nang Daniel Cunanan at king death anniversary nang Danny Reyes. Para king kaladua da di Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Arturo, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Francisco, Alvin, Nicolasa, Teresita, Richard, Lydia, Ronald, Rafael, Asuncion, Darwin, Benita, Niño, Angela, Emiliano, Francisco, Adelaida, Nesitas, Joseph, Venancio, Francisca, Dionisio, Teresita, Gloria, Pedro, Hermenegilda, Quirino, Marcial, Rosenda, Arturo, Apolonio, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, tinubud mu ing kekang Anak ban mibait king metung a babai at mate king metung a krus, at king kapamilatan ning keyang kapamintuan, ing pamikawani mapawi para karing sablang tau. Patnubayan mu la ring kaisipan mi king keyang katutuan, pasiknangan mu ring bie mi, kapamilatan ning alimbawa ning keyang kamatayan, ban mie kaming kayagum mu king kayarian ning kekang pangaku. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tiru na ku ning Ginung Dios nung nanu ing sukat kung sabian, ban apasiknangan ku la ring mibabayatnan. Dirinan na kung sikanan balang abak, ban pakiramdaman itang ituru na kanaku. Dirinan na kung pamanalastas ning Ginu, at e ku linaban o ginulut keya. Inarap ke ing gulut ku karetang mamatbat kanaku. E ku la inambanganan inyang inumis da ku, inyang sepulyut do ring balbas ku, at pigluran ing lupa ku. Dapot ing insultu ra, e na ku ananu balang, uling ing Ginung Dios ya ing kanaku babie kasaupan. Siniknangan ku ing lub ku, ban apibata ku la, balu ku king e ku milako dangalan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Dalit a pakibat. Diyos ko, Diyos ko, bakit pepaimburisan mu ku? Ulitan tayo po. Ding sablang manakit kaku, kalian da ku. Pipiling da la ring buntuk da, at pituya-tuya ra ku. Nganang sasabi, ing Ginu yang kekang penaligan, bakit ngeni e na ka papansinan? Nung kaluguran na ka pin, bakit e na ka sagipan? Padurutan da ku ding asu, kukubkuban da ku ding marok a tau. Gamat ku bisbus da la, pati na ding bitis ku. Kanakung butul, kaku lang abilang. Karelang pirakayan, susulud kung imalan, at kakung tibabal, karela yang pisugalan. E ka sana lalaut kanaku, O Ginu. Datang na kang agad, O Talapagligtas ku. Isalita ke ing lagyu mu karing kakung kapatad, at ika ing kakung purian king karelang kapulungan. Ikong makitakut king Ginu, purian ye. Ikong sablang lahi nang Jacob, parangalan ye. Dios ko, Dios ko, bakit pepaiburisan mu ku? Dios ko, Dios ko, bakit pepaiburisan mu ku? Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Bagayan yu ing pamiisip nang Kristo. Bista man atyu keya ing pangaDios, makanyan man, e na pinilit ing makipante ya king Dios. Bagkus, linubas na ing keyang sarili king sablang kamalan. Mekiwangis ya karing tau, at kinua ne ing aske ning metung a alipan. At king pamakiwangis na karing tau, migpakumbaba yang maigit karing sabla, at miging mapamintu ya angga king kamatayan, anggaman king kamatayan king krus. Uli nita, ing Dios naman, pepaigit ne ing e mu nanu, at dininan neng lagyung mimigit karing sablang lagyu. Inya king lagyu nang Jesus, sukat lang siglaud ding sabla, ding karin banua, ding karin yatu at king lalam na ning yatu. At ding sabla, sukat dang ipasyag king ya i Jesucristo, ya ing Ginu, ing ikaligaya ning Dios Ibpa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Jesus, bista man Dios ya, pekababa sarili na, meging mistula yang alipan, kadiosan keyang Ing pamaylasa ning Ginu tang Jesucristo agpang kang San Juan. Inyang miras na ing oras, linukluk ya i Jesus king lugal na ning lamesa kambe ring apostol, ngana karela, Malambat ku nang pagnasan ing akayabe ra kayung mangan king apunan ning pamaglagpus, bayu ku dumalan kasakitan. Sasabian ku kekayu, kapilan man, e na ku pasibayung mangan kaniti, anggang e lubus matupad iti king kayarian na ning Dios. Kinua ne ing kopa, at kaybat nang mekapasalamat king Dios, binye ne karela, ngana, Tanggapan ye iti, at pisulu-suluan yeng inuman. Sasabian ku kekayu, king manibat ngeni e na ku minum kaniting katas ning ubas, anggang e datang ing kayarian na ning Dios. At kinua ne ing tinape, at kaybat nang mekapasalamat king Dios, pemirasu ne ing tinape at binye ne karela, ngana, Iti ing katawan ku, a miyain para kekayu. Daptan yu iti king kapigaganakan kanaku. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, binye ne ing kopa at sinabi na, Ing kopang iti ing bayung kasunduan a mitalakad king kapamilatan na ning daya kung dumagus para kekayu. Dapot kasuluk ke keti ing magtaksil kanaku. Uling mate ing Anak ning Tau agpang king birian ning Dios. Dapot makalunus ne itang taung magtaksil kanaku. At mikukutnanan la nung ninu kaya karela ing gawang kataksilan kang Jesus. Linto ing metung a pisasabian karing alagad nung ninu karela ing marangal dili, sinabi nang Jesus karela, Ding ari king yatu, paginu la karing karelang sasakupan, at ding makikayupayan, mayayaus lang kakaluguran ding tau. Dapot e makanyan king kabilyan yu. Nune ing pekamarangal kekayu, sukat yang maging antimong pekaanak dili, at ing pamuntuk maging anti yang talasuyu. Ninu ing lalung marangal, ing makalukluk king lamesa, o ing susuyu keya? Siyempre, itang makalukluk. Dapot atyu ku butad yu bilang metung a talasuyu. Menatili kayung kayabe ku karing sablang kapagsubukan a delanan ku. Nung makananu na kung dininan katuliran sumakup ning Ibpa ku, makanyan mu naman ing gawan kung kasunduan kekayu. Mangan kayu at minum kayabe ku king kayarian ku, at lukluk kayu karing tronu, bayu lang ukuman ding 12 tribu na ning Israel. Simon, Simon, pakiramdam ka. Inawad nang Satanas at mipaintulut king ikayung sabla, subukan na kayu. Antimo nung makananung ing ortelanu, sisimen na ing sepu king pale. Dapot penalangin da ka king kapilan man e sa lubus milako ing kekang kasalpantayanan. At kabud mibalik ka lub kanaku, pasiknangan mu la ring kekang kapatad. Mekibat ya i Pedro, Ginu, makasadya ra kang damayan king sukulan at king kamatayan. Nganang Jesus, Pedro, tandanan mu iti. Bayu ya tulaw king tatsu king aldo iti, makatatlu mu na kung ikwang alingat. Kanita kitang nang Jesus karela, Inyang tinubud da kayung alang pitaka, suput o sandalyas, kekulangan kayung nanuman? Ngarang mekibat, Ali kami. Dapot ngeni, nganang Jesus karela, nung atin kayung pitaka o suput, idala ye. Ing ninumang alang espada, kailangan ing pisalin ing balabal na, ba yang saling metung. Uling sasabian ku iti kekayu, sukat matupad kanaku ing sasabian na ning kasulatan. Mabilang ya karing kriminal, uling ing misulat tungkul kanaku, matutupad na. Ngara ring sabla. Ginu, oreni ring aduang espada. Nganang mekibat. Managyu na la. Meko ya king siudad i Jesus at minta ya king bunduk ning Olibo, antimo ing meging kaugalian na, at tinuki la ring alagad na, karas da karin ngana karela. Manalangin kayu ban e kayu manabu king tuksu. Dinayu yang bagya karela, siniklaud ya at menalangin, ngana. Ibpa, nung malyari, idayu me kaku iting kopa. Makanyan man, aliwa ing kaburian ku, nune ing kaburian mu ya ing mipamintuan. Pepakit ya kang Jesus ing metung a anghel a ibat banua at pepasiknangan ne lub. Uli na ning mabayat a panamdaman na, lalu yang menalangin taimtim. Tutulu ing pawas na a mengaring dayang papatak king gabun. Kaybat nang menalangin, tinikdo ya at belikan na ring alagad na. Disnan na lang matudtud uli na ning maragul dang kalungkutan. Ngana karela, Bakit matudtud kayu? Mibangun kayu at manalangin, ban e kayu manabu king tuksu. Magsalita ya pa i Jesus inyang dinatang la ring dakal a tau. Panimunan na la ning taung milaguan Judas, ing metung karing 12. Lepitan ne i Jesus ban neng uman, dapot sinabi nang Jesus, Judas, ipanganyaya me tau king kapamilatan na ning metung a uma? Inyang ikit da ring alagad a kayabe nang Jesus ing milyari, sinabi na, Ginu, panabakan mi na la? At tebak ne ing metung karela ing ipus na ning pekapunding pari, atigpas ne ing balugbug nang wanan. Dapot sinabi nang Jesus, Ustu na. Tigkilan ne ing balugbug na ning ipus at pepakayap ne. Kanita, sinabi nang Jesus karing pamuntuk da ring pari at padya na ning templo, at karing makatua na ning balen a minta karin ba reng dakpan. Tulisan ku wari inya dinatang kayung magdalang espada at palu-palo? Tuturu ku aldo-aldo king templo, at atyu kayu naman karin. Makanyan man, e yu ku dekap. Dapot panaun yu ngeni, at ing upaya na ning karalumduman ya ing matutupad. Dekap de i Jesus at dela re king bale ning pekapunding pari. Tikyan neng Pedro, dapot makarayu yang bagya. Mekiabe i Pedro karing taung mangapadurut king dapug a gewa rang king patio. Ikit ne karin ning metung a ipus a babai at pegumasdan neng masalese. Kaybat ngana niting ipus, Kayabe ne naman ing taung iti. Dapot lingad na, ngana, Babai, e ke man kakilala ing taung sasabian mu. Kaybat da ring mapilan a penandit, apansin ne ning metung a lalaki at ngana keya, Metung ka naman karela. Dapot pekibat nang Pedro, Abe, magkamali ka. Kaybat nang milabas ning metung a oras, pekatimid na namang sinabi ning metung a lalaking menakit kang Pedro, Talagang kayabe neng Jesus ing taung iti, uling metung yang Galileo. Dapot pekibat nang Pedro, Abe, e ku balu ing sasabian mu. Kanita mu rin, kabang magsalita ya pa, tinulauk ya ing tatio, melikid ya ing Ginu at linawe ne i Pedro. At aganaka nang Pedro ing sinabi na ning Ginu, Bayu ya tulauk ing tatio king aldo iti, alingad mu na kung makatatlu. Linwal ya i Pedro at menangis yang kapait-paitan. Kabang insultuan de Jesus at pamalupaluan ding magbante, tikpan de lupa at saka re kukutnan, ngara, Sige na mu, ulan mu nung ninu ing mekatud keka. Miyayaliwa pang kalapastanganan ing pinyabi ra kang Jesus. Inyang masala na, mitipun la ring makatua na ning balen, at ding pamuntuk da ring pari at ding talaturu ning kautusan. Ding sablang bibilug king Sanhedrin, at inarap de i Jesus king karelang kapulungan, ngara, Sabian mu kekami, ika pin ing Kristo? Pekibat na, Nung sabian ku, e yu ku rin paniwalan, at nung kutnan da kayu, e na kayu man makibat. Dapot manibat ngeni, lukluk ya ing Anak ning Tau king banda nang wanan ning Dios a mayupaya. At ding sabla kitnan de. Nung makanyan, ika pin ing Anak ning Dios? Pekibat na, Ikayu mismu, sasabian yu king aku pin ya. Sinabi ra, Nanu pang katibayan ing kailangan tamu? Itamu mismu dimdam tamu ing sarili nang amanu. Tinalakad ya ing mabilug a kapulungan at dela re i Jesus arapan nang Pilato. Pegumpisan deng inapag ing dalum laban kang Jesus, ngara, Arakap mi ya ing taung iti. Susutsutan na la ring kabalen mi, at babawal na lang mamayad buwis king emperador. At sasabian na pa king iya mismu ing Kristo, ing Ari. Kitang nang Pilato keya, Ika pin ing Ari da ring Judio? Nganang mekibat Jesus, Ika na mismu ing sasabi. Nganang sinabing Pilato karing pamuntuk da ring pari at karing tau, Ala kung akakit a pamikasala na niting tau. Dapot pipilit dang sasabian, King kapamilatan na ning turu na, guguluan na la ring tau king mabilug a Judea. Megumpisa ya karin Galilea, at ngeni miras ne keti. Inyang dimdam nang Pilato iti, kitang na nung tau ya Galilea i Jesus. At inyang abalu nang Jesus ibat ya karing sakup nang Herodes, peparalan ne kang Herodes at atyu karin Jerusalem. Metula yang e mu nanu i Herodes inyang ikit ne Jesus. Dakal ne abalitan tungkul kang Jesus, at malambat na neng buring akit. Panenayan neng akit gawang milagru i Jesus. Inya pengutnan na neng pengutnan, dapot e ya bitasang mekibat i Jesus. Atyu la karin ding pamuntuk da ring pari at ding talaturu ning kautusan a alang tuknang king pamagbintang da kang Jesus. Ininsultu re at pisunu-sunung Herodes at ding sundalus na. Pepasuluran deng malaimalan at binalik de kang Pilato. At king aldo ita, mikaluguran la ri Herodes at Pilato, king milabas, mipagkamua la. Pepayaus na lang Pilato ring pamuntuk da ring pari, ding makatua da ring balen, ampon ding tau, at sinabi na karela, Delu mie kanaku iting tau king kasalanan a pamanyutsut karing tau. Ngeni, sinyasat ke king arapan yu, at ala kung akit a pamikasala na karing bage susumbung yu. Agyang i Herodes, ala yang ikit a pamikasala na, inya pepabalik ne kekatamu. E karampatan ing atulan yang kamatayan, uling ala yang kasalanan. Ipabarug keng latiku, at kaybat ipabulus ku ne. Balang piesta na ning pamaglagpus, kailangan king i Pilato mibulus yang metung a presu para karela. Dapot kilisak dang agnan-agnan ding dakal a tau. Paten ya ing taung yan, ibulus ya i Barabas! Mesukul ya i Barabas uli na ning kaguluan a milyari king siudad, at uli na ning pamakamate tau. Jesus ya ing buri nang ibulus Pilato, inya migsalita yang pasibayu karing tau, dapot kilisak da. Ipaku ya king krus! Ipaku ya king krus! Nganang Pilato karela king katlung ulit. Bakit? Nanung gewa nang marawak? Ala kung akakit a sangkan ba yang magdusang kamatayan. Ipabarug keng latiku, kaybat ipabulus ya. Oneng lalu rang pekakulisak king kailangan yang ipaku Jesus king krus, at ing karelang kilisak ya ing migtagumpe. Inya sildak nang Pilato kang Jesus ing atul a aduan da. Binulus ne ing taung mesukul uli na ning pamangulu at pamakamate tau, at binye ne Jesus karela ban gawan da ing buri rang daptan keya. Inyang dela ra ne i Jesus ban ipaku king krus, akasalubung de ing metung a lalaking ibat king baryu, ing lagyu na Simon, tau ya Cirene. Pinigil de at pepapusan ing krus kang Simon, kagulutan nang Jesus. Tutukian de ring dakal a tau i Jesus, kabilang la kareti ring babaing manangis at managulele uli na. Belikdan na lang Jesus at sinabi na karela, Anak nang babai ning Jerusalem, e yu ku tatangisan. Ing tangisan yu ing kekong sarili at ding kekayung anak. Tandanan yu ini, datang la ring aldo a nung nu ra sabian ding tau, kapalad da ring babaing baug, ding kapilan man e menganak, at kapilan man e pesusu. Karing aldo reta sabian da ring tau karing bunduk, pairagsa kayu kekami, at karing bunduk-bundukan, kambilan yu kami. Uling nung makanyan ing ararapat da ring tanaman potang sariwa la, nanu kaya ing marapat potang malangi ya? Atin la namang delang aduang kriminal ban paten dang kayabe nang Jesus. Inyang miras la king lugal a mayaus bungu, pinaku re i Jesus king krus. Pinaku da la naman ding aduang kriminal, ing metung king banda nang wanan at ing metung king banda nang kaili. Nganang Jesus, Ibpa, patawaran mu la, uling e ra balu ing daraptan da. At piparti-parti ra ing imala na king kapamilatan ning pamibagutan. Makatalakad la ring tau karin at manalbe la kabang pituya-tuya de ring makatua na ring Judio, ngara. Linigtas na la ring aliwa, paburen yung iligtas na ngeni ing sarili na, nung iya pin ing Kristo, ing pinili ning Dios. Pituya-tuya ra naman ding sundalus, lepitan de at alukan maslam ra. Nung ika pin ing ari da ring Judio, iligtas mu ing kekang sarili. Deting amanu makasulat la kabuntukan na, iti ya ing ari da ring Judio. Ininsultuan ya naman ning metung karing kriminal a makabitin, ngana. Aliwa wari ika ing Kristo? Iligtas mu ing kekang sarili at pati na ikami. Dapot sebianan ne ning metung a kayabe na, ngana. Ala na kang takut king Dios? Ing parusang tinggap mu kaparehu ne ning keya. Matulid para kekatamu kaniti, uli na ning depat tang marawak. Dapot ing taung iti, ala yang bitasang depat a marawak. At kaybat sinabi na kang Jesus, Jesus, e mu ku sana kakalingwan potang datang na ka king kekang kayarian. Nganang Jesus keya, Ing katutuan sasabian ku keka, ngeni mu rin akayabe ra ka king paraiso. Inyang mag-alas 12 na ning ugtu, meralumdum king mabilug a bansa angga king alas 3 na ning gatpanapun. Milako ya sala ing aldo, megabak ya king libutad ing kortina na ning templo, nganang kinulisak masikan Jesus. Ibpa, karing gamat mu, panibala ke ing kanakung espiritu. Kaybat nang sinabi iti, mepatlud ya inawa. Inyang ikit ning kapitan da ring sundalus ing milyari, pinuri ne i Jesus, ngana. Tune ya pin alang kasalanan iting tau. Ikit da ring taung makatipun manalbe karin ing milyari iti at minuli la. Durugdugan da la ring salu ra. Ding sablang kakilala nang Jesus, pati na ring babaing tinuki keya manibat Galilea, makatalakad lang e binang marayu. Ikit da iting milyari. Ating metung a lalaking milaguan Jose, tau ya Arimatea, ing metung karing balen da ring Judio, mayap ya at gagalangan de ring tau. Kabilang ya karetang manaya king pamanyatang na ning kayarian ning Dios. Agyamang miyembru ne ning Sanhedrin, e ya nayun king desisyun da at depat kang Jesus. Pintala ne i Pilato at inawad ne ing bangke nang Jesus. Inyang kildas ne ing bangke, binalut ne king ulas a linen at binili ne king kutkutan a linukib king batu a e pa bitasang megamit. Aldo Biyernes kanita at malapit nang magumpisa ing Sabat. Tinuki la kang Jose ring babaing talatuki nang Jesus manibat Galilea, at ikit de ing pikutkutan na, pati na ing pangabili na karin ning bangke nang Jesus. Kaybat na nita, minuli la at migsadyang pabanglu at laru para king bangke na. Migpainawa la king aldo ning Sabat, antimo ing yuyutus ning kautusan. Lukluk ta pu at makiramdam king homilya. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Okay ko pa. Mayap a yabak pu. Kanyaman ne pu, kaybat ning aduang banua, asaksian ta ne naman, apagmasusyan ta ne naman ing metung a kumpletung ritu na ning Domingu na ning pamaylasa ning Ginu o ing ausan tamung Domingu ning Palaspas. Kaluguran kung kapatad, ini ing umpisa na ning kekatamung pamaglub king banal a panaun. Ngana ning programa tamu, Banal a Paruminggu, ngana. Pero reng makatua, atin la pung mas matuang amanu kanyan. Nang alus da? Maleldo. Ne pu, Maleldo. Palage ku pu ini, ibat ya ketang salitang Tagalog na mahal na araw. Anya pin mal a aldo, ngana. King Tagalog pu, mahal would mean bage. Mahal, kamal na naman yan, nga mu. Nang buri sabian, patas ya presyu. Maragul pu. Kamal na naman yan, nga mu. Pero mahal would also mean love. Ale? Dening aduang areni, kaluguran kung kapatad, ila ring mayakit ngening buung parminggung a iti. Dinasa taya pu ing atmu kakabang ebanghelyung king kekatamung San Lucas, at dimdam taya nung makananu yang lumasa ing Ginu tang Jesucristo. Dimdam tamu nung makananu ya pung pagpakasakit angga king ya mismu idaun ing bie na king krus, ne pu. Anya pin, akit mu, obat gewa na ita? Metung mu ing pakibat. Mahal ka nya. Mahal niya ako. Mahal niya tayong lahat. Ne pu. O ita ing mahal na araw, mal a aldo. Balu yu nung nanu ing penubus na kekatamu? Balu yu nung nanu pu ing keyang penatbus kekatamu? Ing mismung bie na, ale? Anya pin mahal ang kanyang pagtubos sa atin. Dahil walang kasing halagang presyo, ala yang kasing ulaga, ala ya pung katimbang iti, uling ing binye na mismu ing keyang bie. Atin yang presyo ita? Ala, ne pu. Anya pin maleldo, ngana. Anya pin king kaduang pamamasa, dimdam tamu ang bista man Dios ya, ngana. Linubas na ing sarili na at mekisanmetung, mekiwangis, mekiagung, mekipamale king balang metung kekatamu. Bang maging yang malapit a malapit kekatamu. Bang kanita maging yang kayabe tamu. Bang kanita magbusal ya kekatamu. Bang kanita manatili ya kekatamu. Pansinan yu pu, in some other liturgical books, igagamitan da wari ing Ginu mantabe ya kekayu. Ot yaku pu e ke maibug agamit, e ke alakwan-lakwan ing manatili kekayu. Kasi pu mas manyaman ya ita e. Manatili ya keka. Uling o ita naman ing katutuan. Menatili ya kekatamu ing Dios. At e ya ke inawani kapilan man. Anya pin pu, nung lawen me itang metung a kantang sinikat anyang panaun, e ku balu nung dimdam da ne reng anak ini. God is watching us, ngana kanita, from, ay, ala. I don't believe in that. There is no distance in God. Ala ya pung distansya ing Apung Ginu. Manatili ya king balang metung kekatamu. Meka di tamu e, ating distansya. Uli na yata ning COVID. Misane tanang misane keng physical o kaya social distancing, e wari. Dimdam taya pu keng ebanghelyu yan. Ay karakal de distansya kaya. Ina mung kayang metung a kakaluguran, San Pedro, e wari. Ay, Ginu, agyang king sukulan e ra kalakuan, agyang kapilan e ra ku kawani keka, ngana. Mekatapilan ne lingat. Ne. E ya pu didistansya, e ke kilala yan. E ke mambalu yan. Deng kayang alagad, nyang manalangin la king Getsemani, e no likuan ning Ginu. Pero ila, tunggal ditak, nung makananu ko ngeni, o. Hey! Mipatudtud na la. Makanyan la naman deng alagad. Mewala la, ne pu. Dinistansya lang bagya. Ampo reng aliwa pa. Nukarin la retang inulu na? Nukarin la retang penaral yang karela? Nukarin la retang sinopan na? Nukarin la reng pepakayap na, ne pu? All of them, balamu mo wari, there is a distance. Dinistansya lang bagya. E la marok. E la pu buring sabian mesira ing pamikaluguran. Nya ngana ning Ginu ketang kayang sinabi kang Pedro, pero pangadira ka, ngana, king e kalubusan milalako kasalpantayanan. At ikit ta naman nung makananu yang menangis i Pedro at sinisi ketang kayang pamikasala. Ngana pung Karen Carpenters ngara, nung kanung masakit lang, nung balamu kanu magdili-dili ka, deng kaluguran, they're not, aliwa pu itang mewala la. They are just hard to find, ngana. E la mewala, nune, neng kai masakit lang pantunan. O ini pu siguru ing hamon kekatamu. Sometimes we are like the disciples. Neng kai potang medyu masakit ing kasalpantayanan, potang maragul ing hamon kekatamu, potang mabayat na ing kekatamu pung kakargahan, neng kai we tend to put a distance keng Apung Ginu. Pero ining pamaglub tamu kening maleldo, o ining paganakan na, at o ining hamon na kekatamu. Nung e tamu, nung iya ya kinawa ning bitasa kekatamu, nung iya menatili ya kekatamu, migbusal ya kekatamu, mekisanmetung ya kekatamu, at e kinawa ni kapilan man, o ini sana ing kekatamung gawan ngening parbinggu nga iti. Magumpisa ngening Domingo nga iti, sana every step of the way atyu tamu king balang takbang na ning Ginu, magumpisa ngeni, bukas, Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules Santo, migunam tamu anting metung a parokya, king saup da reng bisita tang pari. Sana e taya lalakwan. Sana e ta tatabili. Sana ini mu mang parminggu nga iti, idaun taya kaya. Makananu tang makisanmetung kaya, manahimik, manalangin, ne pu. At migit king sabla, migunam. Bang kanita, panamdaman taya na ini ping banal a parminggu nga iti, malya. Because ini pung parminggu nga ini, pepakit na ning Apung Ginu kung gaano niya tayo kamahal. At ining banal a parminggu nga ini, inatbus na katamu king mal nang daya, king mal nang bie. Tune pin, itamu ngan sana anting metung a parokya, pagmasusyan taya, at abe-abe tamu, gawan taya ining parminggu nga ini, mal a aldo. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kayabe nang Jesus, manalangin tamu't dumalan kasakitan ban ding sablang tau atuklasan da ing kapatawaran at bie. Ngatangan pung manalangin keya, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ginung Jesus, kekaming talapagligtas king kasakitan a darlanan mu king kekang pamaylasa. Manalangin kami para karing mamamate king kaligaligan, ngaming manigapu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ginung Jesus, a dekapan da anting metung a kriminal. Manalangin kami para karing atyu king sukulan, ngaming manigapu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ginung Jesus, a gilutan ding matalik mung diling kakaluguran. Manalangin kami para karing pepaimburisan da ring karelang pakamalan, ngaming manigapu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ginung Jesus, a inap da karing e makatuliran a ukum. Manalangin kami para karing daralan kasakitan, pauli ning kayalan hustisya, ngaming manigapu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ginung Jesus, bitbatan da't pitungunan koronang suksuk. Manalangin kami para karing sablang mipasakitan, ngaming manigapu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ginung Jesus, a mamusan king kekang krus. Manalangin kami karing anggang e biasang mibata king kasakitan, ngaming manigapu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ginung Jesus, mipaimburisan mamamate king krus. Manalangin kami para karing anggang magdili-dili king bie, ngaming manigapu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ginung Jesus, a mibangun ibat king kamatayan. Manalangin kaming ipagdala mu keng bie at kapayapan at pasubian mie kayabe mu, ngaming manigapu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatang kapasalamatan, at yuli no sana king kayang maligaya nang kayarian ning kapatad tang meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mipakung Ginu, pekiramdaman mu ring panalangin mi. Ibie me kekami ngeni keting tinape ning pamanyubling mie at bie. Alilan mu ring kekeng dalan ning krus, karing daklat ning bie at ligaya, manatili kang kayabe mi, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, gawa na ke sanang kalugud-lugud keka ning pamaylasan at kamatayan Jesus a bugtung mung Anak. Magdili-dili, ala keng akarapat, dapot akamtan na sana para kekami niting ganap a sakripisyu ing lugud mu't pakalulu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Bista man ala yang kasalanan, inami na ing kasalanan mi. Bista man malinis ya, tinggap na ing kamatayan ban ikabus na kami. King kapamilatan ning keyang kamatayan, linupig na ing kamatayan mi. King kapamilatan ning keyang pangasubling mebie, sibli na ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan kakanta. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing kamatayan, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye, at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning malugud a Ginu. la kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. sapat, ing sablang isip ku't dapat, parati kung pasalamat. Dala ku yang garapat, ing lasang kayang delanan, pusu kung mikalungkutan, Anak ne mang pakabalan, ing pusta ya yang berustan, panakwan na lang at pusan, ing taung makasalanan. Kaulawan mung pupunan, ing kekatang kaligtasan, lugud na e miparisan, tau kayang papangalan. Ing sabla kung kakulangan, pati sala kung depatan, kanakung pagkalungkutan, e kaya sa patawaran. Ing kekatang daralanan, ing tuksu mung pagpapalad, kanakung kabiusan, ing sablang kapagsubukan. Ing lasa mu't kakayanan, ing krus mu makipamusan, matungkul sang kakayanan, Jesus, panahuli lugud, palaplapan akung lugud, turuanan mu ku sang lugud, ban maging keka na kabus. Salamat, Ginu, salamat, king pamangabus mung sapat, ing sablang isip ku't dapat, parati kung pasalamat. Kekayu pung kapatad mi atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mung manespiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting pamangan ning Eukaristia, pinawi mu ing kekeng danup. Ing kamatayan ning Anak mu, pagkaluban na keng kapanayan at patibayan na ing kekaming kasalpantayanan. Mananu na sanang ing pamanyubli nang mebie, dinan na keng kapibabatan at tayran na keng papunta king kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu para king panalangin king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan ning tune a magari ning kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe, iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu, iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe ta pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan iya ing milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itangan pu, pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika yang pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king malalagyu mu at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu. Kalupa na pu ning abanggit ku nandin keng homilya, maleldo ne pu. Gawan ta lang mal dening aldo. In-adjust mi ya pung bagya ing misa from tomorrow, Monday anggang Wednesday, kebit tayang 6. Bang kanita reng mag-obra, makatagal la, ne pu. Para 6 o'clock ya pu ing misang Monday to Wednesday. Kaybat itang Easter Triduum. Deng pung programs, mi-release na la last year. Ika pa karene? Nung sakali pung ala kayu pa, munta ko pu keng opisina. Ne pu, manyawad kayu karin. At supposed to be ini pung Domingo de Ramos, Palm Sunday, atin yang second collection. Pero e na ku pa pu mag-second collection, uling kalupa nya mu munta ya rin king Alay Kapwa. Den pung kekatamung Barangay Pastoral Council, pamie ro pu kanyan detang envelopes. E wari sinabi ku pu kekayu, tang e gana-ganang atipid yu king kekayung pamagayunu, e na kekayu ita. Nya pin pu lamnan ta la, yang nanu ya mu itang envelope tamu, retang atipun tamu king pamagayunu tamu, ila namang paglimus tamu kareng kapatad tamung migit mangailangan through SACO, ne pu. So, salamat pu, ngeni papasalamat na ku karetang envelopes a tanggapan yu kareng kekong pibale-bale. Supposed to be balang Kristianong bale, balang Katolikong bale, metung a envelope, ne pu. Dakal pung dakal a salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Karen pung dasnan yu kareng pibale-bale yu, atin pa pung misang alas 8, ampo pa pung alas 5, potang gatpanapun. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, dakal a salamat king pamanagun. Mipatudtud kayu.